Atu i kan rel hmasami John dal hnihnak caang caang hranak te ka vun rel ta lai i hi cawnpiaknak pom loin nan sinah a ra phan a ra phanmi paoh cu tlun in rak awnh hna hlah u. Cohlannak zongin va bia chawn hlah u tiah a ti. Cun biaphuan dal hnihnak caang 20 ah khan amah le profet nu aa timi nu pawl kha cawnpiaknak nawl na pek i ka salle kha nupa sualnak an tuah i siasal sinah pekchanhmi kha an ei nakhnga hlennak nawl na pek tiah mawhchiatnak Jesuh nih bia chim i hi pahnih he hin a vun pehtlai ngai rua tiah ka ruah i kha hmaan lo simi hi cawnpiaknak a hmaan lo a rak Cu rian cu kan rian ngan bik zong a si ko. Cun pastor kan rian cu cucu rian cu a si. Cu hnu ah rawl pek le a hmaanmi biatak cawnpiak kha a si. Hihi kan theih si ahcun tun inn onh bak lo ding kha a si. Ma cu bel cu Satan nih a kan hlen hoi i atu cu Lairam ah cun piangpian in a um i biatak cawnpiak nunak tu lo ve biatak lo tu kha tlun in on in kan i lai ma hihi Laimi nih piangpian in kan um tu hi kan i thei lo ve. Pathian biatak a chimmi tu hi tlun in ot lo mah cun mah bu si ko ahcun ti i biatak a chim set lo zongah va chimter ko kha Satan nih fak taktak in a kan hlenmi si ti kha kei ka hmuhmi si. Cucaah cun hihi Khrihfabu biatak a ṭanhmi hna caah cun kan rian taktak si. Cawnpiaknak hmaan lo hi a thli tein a mihrut santlai lo le ruahnak tawmmi hi tampi a kan pialpi kho. Cucaah cun fakpi ralrin hau ti kha chim ka duhmi si. Cawnpiaknak a dikmi lawng te kan si ti cun dok an i ti fom hna cu cio ah. Mah cu cu hngalh ve lo cu mah le mah cu i ruah cio si nain Bible in kan i tah lo ca khan cun a si. Atu hi cu kan fiang pah ko cang. Kan fiang pah ko cang. Ei pastor te kan rian hi atu i thawng chim bantukin a biapi takmi cu Khrihfabu chung i cawnpiaktu hmaan lo lut lo ding bak i kilven hi a biapi mi si. Cun atu chim bantukin thlarau ti le rawl cawmken i zohkhenh kha a si fawn i asinain cuti fakpi na kilven lio caan ahcun Satan nih ai zuam bak vemi cu cawnpiak luh khawh luh ve ding awng kha Satan nih khan a ser ve. Hi Eden dum chung zongah Satan a luh tikah Adam nupi hmang khan a lut i Khrihfabu le ah hin zei in dah cawnpiaktu hmaan lo hi a luh ve tawn te cun nu hmang hin voi tampi a lut ve. Nu hmang tete hin nu hi vak kho hawi tampi an ngei kho ve i nu hmang in Khrihfabu tampi hin evangelist hi an lut an chuak i cuticun ram hi a um ve tawn ti zong hi thazaang vun pek kan duh hna i Khrihfabu chungah hin Pathian kum zong nih a tuai cung tam deuh va ngei hlekmi nih hin Khrihfabu um cangmi hoi hna hi cu kan cawnpiak tawn hna selaw hlawknak kan ngei deuh hnga ti hi ka hei ruat tawn ve mi khi si. Kan doknak a si pah i tulio Lairam ah thlarau lei kong he pehtlai in cawnpiaknak hmaan lo ralrin a hau ka timi cu Thiang Thlarau rianṭuannak nih cun duh cu ma cu kar hlei cu lamh cu a duh cang i e fim deuh awk um rua, amah lawh deuh awk um rua ti cu a va ruah cang i ma khan cang i nihin ni caan zong fa bu ah thlarau ah ruah herhmi cu kar hlei lamh. Paul nih ralrin a kan pek pengmi zong hi kar hlei lamh. Pakhat te tahchunhnak ka chim a si ahcun i lawmh hi a ṭha tuk. I lawmh hi a ṭha tuk nak in kan i lawmhnak nih hin kar hlei tam tuk a lamh ei ma kha kha a poinak kha si. Thlarau ngeih hi a ṭha tuk, thlarau fial hi a ṭha tuk i thlarau fial lo tiangin a kan fialmi a si lo tiang khan kar hlei kan lau. Cucaah cun thlarau rianṭuannak hi thil har pakhat a si caah Bible ah a um ti lomi tiang hi atu lio kan ram cawnpiaknak ah biafang pakhat te hmanmi ka ṭih tukmi cu Bible leng in thlarau nih mi a cawnpiak khawh ko ti a um caah khan mah hei ka ṭih bikmi kha cu a si. Khrihfabu rawhnak hram cu Bible ah a um ti lomi zong thlarau nih a cawnpiak khawh ko ti kar hlei kan lamh lengmangmi le a chan le a caan he ai tlak ti lomi Bible ah a um ko ti a chan si ti lomi lak riangmang i kar hlei kan lamh lengmangmi cawnpiaknak nih hin Khrihfabu hi a ṭhanter lo cun Khrihfabu hi a fimter lo i Khrihfabu nih hin Pathian sunparnak a langhter lo ti hi caan saupi kei zong study ka tuah i ka hmuhtonmi in cucu ka fian bakmi si. Cucaah cun cite hi a ṭha tuk nain tam tuk kan peih cun a ṭha lo. Mei zong hi a ṭha tuk nain a tam tuk ahcun a ṭha lo. Thil ṭha vialte hi a hlei in an ṭha lo. Cucaah cun ri an ngei dih, a zatawk te an um dih i Pathian kan biak tikah hin Thiang Thlarau zong hi Pathian bia ngaih zong hi a ṭha nain suimilam pahra chim ning law hohmanh in an ngai kho lai lo. A ṭha ti lo. Cun pumh hi a ṭha tuk nain ngol hngalh loin a thla le kum in i pum i si lo. Cucu thil ṭha zong a si ti lo. Cucaah cun zeizong vialte a ṭhat ko bu ah ri an ngei, khau an ngei, caan an ngei, hmun an ngei ti hi tuak thiam bu tein cawnpiaknak hmaan lo hi doh i ralrin hi kan herh ko ti kha kan biadonghnak ah tawite van chim ka duhmi si. Tunai ah khan tlun inn rak on hna hlah u tiah a ti i biakchawnhnak hmanh khi rak tuah lo ding, rak biakchawnh lo ding phun deuh hmanh khin a chim i nihin ah cawnpiaktu saya hi ti ko hna usilaw a rak rami cheukhat kha Khrihfabu pakhat khat an va phak tikah layman hna nak cun pastor pa nih cun hi pa atu rami sayapa nih hin zei cawnpiaknak dah a ken i zei bantuk cawnpiaknak a dirpimi dah si ti kha a rak hmuh khawh i a rak tlaih deuh. Nain zapi nih an tlai kho lo. Hi tikah Khrihfabu caah a ṭha lai lo tiah pastor pa nih a rak donh i a rak kham tik le thawngṭha chimnak caan rak pe duh lo, crusade tuahnak nawl a rak pe duh lo tikah a rak pek duh lo tikah khan member pawl kha a dang in i group ve i meeting dang i tuah ve i tikhin pastor doh le tikhin Khrihfabu hmanh i khuai duh tiang khan boruak a chuah tawn tikah hi karlak ah hin tah itindah tuah a ṭhat bik hnga? A sining ahcun member vialte nih hin pastor cu thlarau lei i ṭhihruaitu an si ti hi hmasa bik ah thei hna sehlaw Paul nih Timote sinah ti bantukin pastor te nih cun lekhnih upatnak an co awk si tiah ti. Lekhnih upatnak an co awk si timi sullam cu na ngeih na chiah in na dawt hna pinah an nawl na ngai lai ti khi si. Ahcun member vialte nih hin pastor i kan i chiahmi hna kan siate hi thlarau lei zeidang inn sak lo deuh le thil le ri kong tu ahcun kan zate khan kan vai i khat ko ti ko usalaw. Asinain a Pathian bia na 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 khan cun Pathian bia ta saupi a relmi le atu chan biafang ka hman cun a cawngmi na na le a cawng lomi cu tam tuk in kan i thlau tikah Pathian bia lei kong ah hin cun kan siate nih hin an theih bik ko. An turun kan si. Kan ca tirawl ṭha paohpaoh hi cu an kan senh ko. Atu i an khammi pa hi cu kan caah rawhnak a chuahpi te tu hnga ding a si ti hi an hmuh caah kan hmuh khawh lomi an hmuh ti hi member nih hin hei thei dih hna selaw mah ahcun Khrihfabu cu a kal hi a hmaan peng ko hnga ti hi mah zawn ah cun vun chim ka duhmi si. Asinain member nih kan pastor te kha upat awkah kan in hngalh hna lo i nan nawl kan ngaih lo tu si ahcun zeipaoh zeipaoh ah khan tihang chumhchuan le voksa kan chum le maw kan kio lai ti hmanh ah khan Khrihfabu kha buai tluk ding kha si ko hnga. A caan caan i kan buai Khrihfabu an buai tawnnak hi zei dah si tiah cun i upat lonak in a chuakmi lawng te si. Khrihfabu dang tampi an buai dihnak hi an i upat lo caah a si. An i upat lo ti cu an nawl khan i ngai lo. Aw, si e, si awk si, si awk si ni cu thlarau lei ah kan pastor te cu pen si cu hngal hna selaw Khrihfabu hi caan saupi chan ngei in Pathian nih a hman tawn ko hnga. Sinain a hman tawn lonak ah a ruang cu amah cu zeidah si timi in i upat lonak le i nawl i ngaih lonak in a ra tawnmi an si ti hi chim ka duhmi si.